17 IPS 72 SMPS besleme güç kaynağı, televizyon besleme kartı. Buradaki besleme kartı hiccup moduna geçiyor. Sizlere bugün besleme kartı arızasını çözümlemeden önce hiccup modu nedir, çözüme nasıl ulaştırılır ve nasıl belirtiler verir bunu anlatmaya çalışayım. Hiccup mod dediğimiz zaman anahtarlamalı güç kaynakları dediğimiz SMPS güç kaynaklarında bu kendini koruma için kullandığı bir çalışma şekli. Türkçesiyle anlatırsak burada güç kaynağı çalışmaya başlıyor. Aşırı akım çekiyor ve kısa devre algıladığı için hemen kendini kapatıyor. Siz televizyonu açtığınız anda kırmızı power ışığı yanar. Düğmeye ya da kumandaya bastığınız zaman televizyon kendini açmaya çalışır, açamaz. Bazen led ışığı yanıp sönebilir gibi birçok arıza şekli var. Bazen televizyonu açıyorsunuz, bir süre bekliyor, kendini kapatıyor. Ve tekrar açmaya çalışıyor. Yani bir döngü haline dönüyor. İşte buradaki SMPS, buradaki besleme güç kaynağı kendini korumaya alıyor. Mesela bakın burada çıkış konnektörümüz var. Buradaki SMPS ana güç trafosunun çıkışında burada 12 volt görmeniz gerekiyor. Burada 24 volt. Burada da ledleri süren çıkış diyotlarımız var. Burada da görüyorsunuz çıkış boost bobini var. Buradaki 25 volt yaklaşık 80-90 voltlara kadar çıkar ve ledleri sürmek için kullanılır. Yani özellikle buradaki çıkış voltajlarını görüyor olmamız gerekiyor. Voltajlar bazen anlık gelip kaybolabiliyor ve buradaki kartın üzerinde görüyorsunuz PFC katı da var. Bu ne demek oluyor? Sizler güç kaynağından televizyonu başlattığınızda bekleme modundadır. Yani 5 volt standby modundadır. Bu daha sonra kumandaya bastığınızda PFC devresi devreye girer. Kondansatörlerde 400 volt oluşur ve sizin istenilen çıkış voltajlarınız ve led voltajlarınız oluşmuş olur. Yani çalışması bu şekilde. Zaten bununla ilgili birçok videom var. Kartların çalışma prensibiyle ilgili. Kronik arızaları anlayabilmeniz için birçok tamir yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bunun arızası çok kolay bir arıza. Yani nokta atışı bulunabilecek bir arıza. Ama buradaki kronik arızayı bilmeniz gerekiyor. 220 volt buradan giriyor. Diğer voltajlarımız buradan çıkıp TV anakartına gidiyor. Öncelikle biz buradan girdiğimiz zaman bakın bu noktada sigortamız var. Sigortayı hızlıca kontrol etmemiz gerekiyor. Şurada 4 tane diyot, köprü tipi diyotlarımız. Bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Ve daha sonra PFC katımız. Arka tarafta bizim SMPS trafosunu süren, bakın burada PWM sürücü entegremiz ve 2 adet MOSFET'imiz var. Push pull dediğimiz itme çekme şeklinde buradaki MOSFET'leri çalıştırarak buradan istenilen 25 volt ve 12 volt elde ediyor ve daha sonra bu boost ediliyor. LED'ler için bakın yine burada LED'leri sürebilmek için sürücü entegremiz, 2 adet MOSFET'imiz. Buradaki MOSFET'ler ışığı kısıp artırmak için, yani LED'lerin buradan giden akımı kontrol etmek için MOSFET'ler kullanılıyor. Kart çözümlemesine başlamadan önce ilk önce temel elektronik düzeyde bilginiz varsa kart üzerinde arıza çözümlemesi nasıl yapabilirsiniz? Bundan bahsedeyim. Önce besleme kartına göz kontrolü yapın arkadaşlar. Kartı önünüze alın. Kartı güzelce yanan, kırılan, çizilen, hasarlı bir bölge, yanık bir bölge var mı? Buna bir bakın. Yani göz kontrolü yapmak çok önemli. Mesela kondansatörlere bakın. Şişen kondansatör var mı? Patlayan, yanan, kırılan herhangi bir elektronik malzeme var mı? Bunu kontrol edin. Daha sonra ne yapmamız gerekiyor? Hemen 220 volt girişindeki sigortayı ve daha sonra köprü diyotu kontrol edin. Anahtarlama elemanlarımız, MOSFET'lerimiz ve kart üzerindeki bütün diyotları kontrol edin. Bakın arkadaki MOSFET'leri kontrol edin. Çünkü en çok arızalanan malzemelerimiz, diyotlarımız, anahtarlama MOSFET'lerimiz bunlar arkadaşlar. Bunları kontrol etmeyi unutmayın. Ölçü aletimizi buzzer konumuna alalım. Ölçü aletimizi buzzer konumuna aldık. Hemen arkadaki sigortayı kontrol edelim. İlk yapmamız gerekli olan, bakın sigorta. Sigortamızın çalışması önemli. Sigorta çalışmıyorsa
Bunun etrafındaki varistörümüzü, bobinlerimizi, bobin ayaklarınızı kırık ya da çatlak, soğuk lehim var mı bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Sigortamız sağlamsa ikinci yapmamız gerekli olan köprü diyot dediğimiz, burada bu 4 tane diyot var. Bazen de tek parça görebilirsiniz. Bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Hızlıca kısa devre olup olmadığına bakın arkadaşlar. Diyot kademesini alın. Diyot değeri 480, ters yönde değer vermemesi gerekiyor. Bakın ben buradakilerin sağlam olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Birinci sigorta, ikincisi köprü diyot. Burada PFC katımız var. PFC katına geldiğimiz zaman bakın burada MOSFET'in ayaklarımız var. Burada MOSFET ayakları var. Drain ile source arasına bakın. Bakın drain ile source arasına baktığımız zaman 506 ters yönde değer olmaması gerekiyor. Burada sırtı ters yönde olduğu için ilk biri ve ikinci ayağa denk gelmiş. Ters yönde olduğu için burada drain ve source başta arkadaşlar. Bakın MOSFET'imiz de çalışıyor. Hemen hızlıca arkadaki MOSFET'leri de ölçebilirsiniz. Bakın orta ayak, sırtı. Bakın 500'lü değer. İkinci drain ve source arası 500'lü değer. Bakın buradaki MOSFET'leri anlamak için sırtına siyah probe, source ayağına kırmızı değdirdiğimde bu N kanallı bir MOSFET. Bunun sırtına kırmızı, source ayağına siyah değdirdim. Bakın bu da P kanallı bir MOSFET. Yani ölçüm işlemlerini bu şekilde hızlıca yapabilirsiniz. Bakın neleri kontrol ettim. Sigortayı, köprü diyotu, üzerindeki anahtarlama elemanı olan MOSFET'leri, arkadaki MOSFET'leri bakın sürücü MOSFET'lerdir bunlar. Bunlar da ledleri süren MOSFET'ler. Görüyorsunuz anahtarlama elemanları sağlam. Bunların sağlam olması demek zaten buradaki sürücü entegrelerinde büyük olasılıkla sağlam olduğunu gösterir. Hızlıca pratik arızalardan biri de mesela televizyonun ışığı yanıyorsa bilin ki standby voltajı 5 voltta vardır. Burada standby katı yok kart üzerinde. Buradaki standby 5 volt oluşturan ya da 12 volt oluşturan bizim buradaki kontrolcü entegremiz arkadaşlar. Bu LLC dediğimiz bir kontrolcü entegresi içerisinde kendi standby voltajını oluşturabiliyor. Buradaki 5 volt buradaki entegrede sağlıyor. Zaten ışığımız yanıyorsa 5 voltumuz var. Televizyon komut alıyorsa, led yanıp sönüyorsa 5 volt standby voltajımız vardır. Eğer yoksa 5 volt standby voltajımız, buradaki entegreye bakabilirsiniz. MOSFET'lere bakabilirsiniz. Bizim arızamız zaten televizyon açılıp kapanıyor. Ya da led ışığımız yanıp sönüyor arızası. Bu da muhtemelen zaten buradaki çıkış diyotlarıyla alakalı. Şimdi gelelim asıl konumuza. Bakın buradaki çıkış diyotlarımız istenilen 12 volt, 25 voltu sağlayamazsa hem arka aydınlatmamız yanmaz hem de zaten 12 volt oluşmadığı için anakart istenilen çalışmayı yapamaz ve televizyonumuz çalışmaz. Besleme kartının çıkış diyotlarını da sırasıyla kontrol edelim. Bakın ilk diyota değdim, kısa devre. Kısa devre. Kısa devre. Kısa devre. Bunlar birbirine paralel arkadaşlar. Burada bir tanesi de bozuk olabilir, hepsi de bozuk olabilir. Biz bunları sırasıyla çıkarıp denememiz gerekiyor. Biliyorsunuz malzemeleri en iyi ölçüm şekli kartın dışına almaktır. Bakın 417, 417. Burada herhangi bir sıkıntı yok. 25 volt hattında bir sıkıntı yok. LED'lerin voltajını sağlayan Schottky diyotları kontrol edelim. Bakın bunlarda da sıkıntı yok arkadaşlar. 259. Buraya bakalım tekrar. Bakın diyotlar kısa devre. Bunların tamamı da kısa devre olabilir. Bir tanesi de. Şimdi önemli olan şu, az önce dedim ki kartlarda kronik arızaları ya da en çok karşılaştığımız arızaları bilmemiz gerekiyor. Mesela serviste pratik arıza çözümleme yöntemleri vardır. Onlar önüne kart geldiği zaman buradaki arıza şekline göre hangi katın bozulduğunu hızlıca biliyorlar. Çünkü sürekli bu işi yaptığı için. Ama sizler bunu bilmediğiniz için ben size zaten nerelere bakmanız gerektiğini hızlıca söyledim. Bakın ne dedim? Sigorta, köprü diyot, üzerindeki MOSFET anahtarlama elemanları ve diyotları kontrol edin dedim. Bakın hemen diyot olduğunu bulduk. Zaten buradaki
arızadan dolayı buradaki kendini kapatma döngüsüne girmesi, yani arıza durumundan dolayı buradaki çıkış Schottky diyotları, çıkış diyotları kısa devre olduğu için yüksek akım çeker. Bu yüksek akımdan dolayı da bizim buradaki kontrolcü entegremiz buradaki yüksek akım çekildiğini algıladığı için ne yapıyor? Sistemi koruma moduna alıyor. Bu nedenle televizyon açılırken siz Lego işaretini görürsünüz ama açılamaz, kendini kapatır. Ya da televizyon bir çalışır, ısındığı anda bir müddet sonra da kapanabilir. Bu en çok karşılaşılan arızalar arkadaşlar. Birinci buradaki bizim şüpheli olan malzememiz çıkış diyotlarımız. Yani ben burada hızlıca zaten diyot kontrolünü yapsaydım bunu bulabilirdim ama size genel bir mantık anlatmaya çalıştım. Çünkü sizler bu işi sürekli yapmadığınız için buradaki diyot olmayabilir, yani bilmeyebilirsiniz. Bu nedenle en baştan başlayarak hızlıca hangi noktalara bakmanız gerektiğini söyledim. Peki buradaki diyotlar çıkmasaydı neye bakmamız gerekiyordu? Bakın ikinci bakmamız gerekli olanlar bizim mesela buradaki PFC katının MOSFET'ine bakmamız gerekiyordu. Bizim kontrolcü entegremizin MOSFET'lerini kontrol etmemiz gerekiyordu. Bir de aynı zamanda burada arkada optokuplörlerimiz var. Buradaki optokuplörler de haberleşme ve feedback için çok önemli arkadaşlar. Bunlar da bozulursa hem çıkışta dalgalı voltaj alırsınız. Bazen yüke bindiğinde voltaj çöker. Optokuplörlere de bakmanız gerekiyor ve devamındaki TL431. Söylediğim gibi bununla ilgili defalarca video yaptım zaten arkadaşlar. Bugünkü videonun amacı şuydu. Burada sizlere anlatmak istediğim, belki de çok fazla duymuşsunuzdur ya da çok fazla bununla ilgili arıza çözümlemesi karşınıza çıkmıştır. Burada Hiccup mod dediğimiz SMPS güç kaynağını kendini korumaya alma sebebini anlatmaya çalıştım. Birinci olasılık zaten çıkış diyotlarıydı. Kısa devre olduğunu gördüm. Şimdi hangi diyot kısa devre, buna bir bakalım. Kart üzerinde arızalı olan diyotu bakın ayağını kaldırdım. 3 tanesi sağlam. Arızalı olan bu arkadaşlar. Sırasıyla önce bunu kaldırdım. Dışarıda ölçtüm, sağlam. Bunu kaldırdım, kısa devre. Bakın şimdi diğerlerinde paralel olduğu için diğerleri normal, bir tek kısa devre. Bazen bunların ikisi, dördü de bozulabilir. Biz burada ikinci olan bozulmuş. Şimdi bakın kontrol edelim. Bakın bekleyelim. 124 125 hızlı diyot olduğu için bu değerleri vermesi normal arkadaşlar. Bakın 125. Gördüğünüz gibi ters yönde de değer vermemesi gerekiyor. Burada değer vermesinin sebebi kondansatörler yakın olduğu için bunlardaki üzerindeki voltaj değerlerinden dolayı. Bunu bakın büyüyüp sıfırlanması gerekiyor. Bu kafanızı karıştırmasın. 125'li değer almamız gerekiyor. Şimdi bu diyotu kontrol edelim. Bakın buradaki diyot kısa devre arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere pratik olarak temel elektronik bilgisiyle nerelere bakmanız gerekiyor ve arıza çözümlemesi nasıl yapılır dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.